Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Bienvenido que como mucho muri ya television Ndizi TV magara beki ya nosia soberete noro chega watch ya mio kritika ange extrate insini go chike chisenye kitirani kiteke komisa to chike chisenye chuko ko ubwanero mwana gate bia go ni tangani kigima somuru buli Ekeumbu kritika momosi o chakrati insa isa to igoro ko chinse isa no chuko tuko ligo bono kredo ko reki sege tangani kia mangana mai ya kigima ligo to so sikne sege ya kavire ese to koleta bagani baito elitwanyara gukwanira amangi kigima igoro amangana siasa na bwiga amangana yale asetia mateketo ekolengana buna toganeti elinde tunyara kuskobusyo buna panyegetige biyamano kigima ase adosia soberete inyora inamba yesimi petroni ranko bekera ligoro gabo na bwigo na kukanesa mutandao yetu wa Facebook Ndizi TV News Digital na bwigo gende YouTube Ndizi TV News na kirote kuliria mangana litukubekali sa mutandao ito ose website ito ligotore www.ndizitv.net eliunyare kuliria yo kigima bono eseni chaba ni bakiri gaiga nainde tutani gukora singa kinyinge kigima ni gongo chikosoya yemase yemo unalina kweresa litangani abageni bali go bakuru Cecome gitari serikali gikuru kwa Cecome ekikema ngereza kuna Center for Community Mobilization and Empowerment kutote libali asobo imekigima jeliri goronigo na chutia kutote libali asobo imekigima ki maana yaye na boigo na kina ende nango tebina abageni bane digole babere kurete ibabere mbachane Ekeumbu kende abange kigima kurinda tuguchiko bararero tuguchiko higwa dochitori giri tukorinderi ngao elinde torosyo murobelyo manene kigima oyubono onaye usina barabu barati ko babako yorali bago kwana kurinda siri tukulero nigotore na Stella Achoki oyore executive director na bwo Julius Biringe project officer niko baburinde na malita ina nyatokyo bya kiaromaite omuntu rero maite lidayaye yerobere na lori myake menge ande yake na inde na buranyoro kwa kwani lidayaye bobe mukore ko rugaiga akanyora iskwaria ko butori bobe robono ko bandeli baga ndoro chikigima rero petronira nigambe kirete bintu getega kigima igokare gukora muri pilot gono mangana byari kigima libagaria iyo tigango tosoe mase mo asumburu byo Ekeumbu emagoba yabono aniko tetukubaliria bageni ibande bya kigima Stella tana tebo kurukwa lakini ngote muri bya na ile ndio ya usukwa batisiwe ahora yona kwa chinji korito umbelena ndio mwana ina hati ankori ni yo thank you elio ibeka yoro asante ikombi asante bora karibu Ndizi TV thank you agana Ndizi TV to abali ga kigima asante iko bango te ladies first iko bono tugatugiri bageri ko mwali gani iko nako Stella Achoki executive director imanyingo maite kirore kwane linki yake ko bomna nako leka imanyingo so mo tumurigeria ubutumeke kambere gerega yes minto mwanya gitinge weriro bia asamalita nkoro ku Stella Mura Achoki ngondo mutenene lugwe Ekeumbu kia Cecome Center for Community Mobilization and Empowerment chinga kichigo ikankwera satole mononga ngitotenene tase ebinyoro byaitu nyoro kigima biamona sana yoko guru mwanchwa umurigeria buna kigima gatwende aseli chuma kabisa na bakuru kugo basoto kwa masase bono dibagadeli yao biamono abancho abarigereria nkoro ku Julius Mukaya Ayunga Biringe ni jina la utani na ndio mabate sana so biamono ande karibu biamono ndamuna sogocha talipa tukonsi okanya haraba ginikira kwa batebri bache bagocha mapema kwarore yakaro chinga kimwacha mapema yonkoro kirni gasino mbio mokora aibo biamono kimo bonto tuchake naye madam kabisa madam Stella Achoki tuchake naye executive director kuruase SMO ya Cecome in a layman's language ase totebesike busia so omugusiyo lyolega yero chime asakoro kugose nyabwatoko injura mate Cecome niki Cecome n'Ekeumbu getenenete kwegerera owene bwa bangina abana kinyaruka n'abagaka amona abamura bonse regardless nga ningobale igeke Ekeumbu ige goikere binyoro gwetera sama fundisho ao
korwa ase school korwa ase ebyombe byabang'ina gocha ase barasa twakorera amafundisho abantu ase okubategeria obuya bwokomenya bianka butabwati chisegi chegenka igo mono ekero koigwa Cecome ayerengereri igoro ya ogotanga chisegi chegenka chisegi chinde chionsi. Okay, Ekeumbu gya Cecome ndigyachagete nainde watebire na ekerenge kya ino gukwanda mangana hayo mwaka kyora tabyachagete gwekira boningana ndi myakerenge kya beire yakolemerwa. Ekeumbu gya Cecome gyachagete omwaka wa 2012 asokwerika but asogochaka emirimo otwachagete emirimo omwaka wa 2016 na korwa erio nari twanyoreta obokonyi korwa ase bari bagotusupport ase emirimo yaito tugachaka kosoa ase ebinyoro gochaka omwaka wa 2016 goikera bono iga. Okay, ndio mnagima igo 2016 ari mwachagete gwate myaka etari meke mwaberemo gukora emirimo tikandu cyasore goikera boni igarende mwa kirukuru mwaka w'iki 2015 nemo goika boniga mwarakora korire bintu bitatu ase binyoro gweta na indi ninki mwa identify usinki nkiarenge no musomono poka mwacha korane kyombeke kebororo ekiagera onye need teyo ndogo chukutwara kyombeke ngaboneke ose emwaro kiribaga ekagera mojo goso. Asante. Yes. Egento ngero tokoroka igoro kwe baseline survey use obotuki boli wogotaka komanya emechandere se binyoro so ntu akore tobotuki obuna ndi tokamanya na obunereria bwana bwamanya bantu nabo bwarenge obonene se meri tokolega se kitutu cha North. So a project ya itotokanyarosia eikerani libageri gose chigapu ekyo chire okyo gosomya abantu tomanya na tiga abantu bamanya somarembe nande twegerero banyene obayine bwamanya bantu sorry obayine bwa abasacha abasubati abana bamura nabana baiseke. Yes. Ekero gukwana igona kitutu cha North abuno okamuri nainde no mokore mirimo gose mwabiri mu kwagara okusino bagateba mwagarire mwikire ese bono etole sem kitutu cha North no moroka iga inki kiagera kitutu cha North obutukio bwakoretu ntwanyoreza na kisegi cyanka nigo cyarenge nene mono asenseme ya kitutu cha North therefore tukaire project yega asaria agereri tuteme gusomya abantu bamenye somorembe. Okay. Yes. Ndio mono kangira na kucha suda ya karamenta tragoli boli inga ni commentera ase baseline kare yakoretu kurigere twaringa ase okugani kore mono. Okay. Okugani gukararikana nga oigato cyakira asegete na kubwatekana no bokonyi tu abwati chinga keje kero kero murobiri goikoende na maybe support kibesa chiga neiri ko kore mirime iyo asabo tugachakira kitutu cha North na ekero to kwana nga chisegi chegenka ne lietali gokabe binte binge wetera so butukyo bumbwa torogetinga ukwaro kwa bana chinyaruka nkwaringe igoro mono ase kitutu cha North. Amangana ogo utibonga ndo tokorokanga defilement ngiarenge igoro amangana ye chisegi domestic violence ali mugaka n'umumina marogo chinsa mune chuko igwa ebikuru bya buchachino ngiarenge binge na wikera bona igana anyumwe tokandira tokukwana iga kero ko enda si record so konyoranga no ina se abana bataraikire myaka ya weneire babwata marito no yarenge gabo ekaranga tigato chakere abo samo na ekero tolenga practically esitore to kore mirimo no agukitutu cha North but aso kwagara waito twagaire gwetania kitutu cha North ekiagera asito kubuka gochiaro ko kore mirimo no gaiga but services chinyingo konyora to wake ruchisimi ko ruchinsemo au twamenya korwa
obokonyi muneta ke mwachukuru support yora bio no kigima super iguru yinga ni yo kigima mwanchu muliria na nagote kigima na mbaisi bito nera abo onye kwa bamanyiraba kusikwa bara anywhere na bukubika libori yawo gwetira sina bigisimi nde twanekie guna twalisomire na boigo na bobenyari okwereneria asinjira yuwime kigima Julius tikangi cha sole Julius ndito kwanira amangana ekero mogoteba amangana ha yamari twage nkyo asabana abanyaruka asenseme ya kitutu chache north mono na kiarenge na ende kuru mwachite myaka kuru mwaka buchi bwibera na 15 nemo guikabono kera mukweliro kuchumaiga mwakoregas enchira nero tradevne difference ya roka nero guikabono hembia mono na bongo tebana a difference ya roka nero because ese amaigeri ari twalira youth and monongorigere litore ese sector ya health koba somi tore igoro ya reproductive health and rights ayana mangana ari arengete abana bake the youth asa mangana ari yemibere yabo so andake tingo tebana tofauti ya bere nene lakini rende amaigeri yaito atokonyere some people the youth can report or report cases early pregnancies mangana reproductive health na bintu binga bunebi so nabongo tebana difference ya role kinirake because kokora tolegasi amona the Ministry of Health yes kubatera na mulene kubatera na ne wizari yo bachana ngibuno kigima ono tikati karamenta mulene yamono komenda igabo inga kitwa chagite project yendo kerengo ngikoro ku silence ogokira koria gokuneka gutakwana igoro ya amangana munaya ikayera ni kawaida otwa ruana no mwako ni nkirona ya nkiyago na kanyora na moromete lakini okwanyoranga ako kiriga lakini wono egente kine kigetanga ni twari ngikorwanya ese project entanga nga abantu bakwane ba speak out na ikinda tebenkelinga yarrekane abantu bachakire gukwana ikyara nonye no gutuponga ikwari gukirigunga no mwana moirione but bono igana bo monta ko report that's why abantu twakira none simata ingo mwana na tibonga tu asigete ngakitogo kora igo abantu bachakire to come out kumanya oboyene bwabo na kubolinga umuchando yumbwate ngainda nyole obukonyi butu lakini nataka tukukubulia mtaka kimo identify amangana yebi nebi gutatika kwake wesibi nubeka abanyene gutara muri ebinyoro gose kubwatana muri nabagaka bibinyoro bayuti nyumba 10 nkimo kora bakamwanya waranga kera asinara bwate banga andi akira bokonyora abantu bari babwatanire gose kukondi byo so mukwe songo kwanyora uri okaleta amangana ayu nabwate chipolisa to noyo nanyina nere nare kiragete gote batabwatikende baisaransa nzeo motebwe bukato bakwanira na igembure taratwa baibwana na kimo identify kintu simu mukubwatana nere ase structure ya Cecome ndobwate abantu to kolemere mona baro ndobwate community volunteers volunteer chire best as a community nka bago work in each group bago work in each school so alisi bale each group cyabo na bago identify umuchando bayo follow up na besides volunteer ndobwate paralegal yo n'umuntu bwigerete go yeri chiko negasiya egakobera gali esekenyoro ekere kesi gatokiro otara amono umuntu uri bwato muchando bakomwikia oikeria justice system ya onyora oboende bwahi igo that is the two ways to gotumia to identify cases as a community na komenta nayo ngotwara to trainings for abantu to gora opinion leaders abako include clan elders chiefs and all the other religious leaders kubaigeri their role yogo kora chisegi chianga so that there's something kwa na ga bigoro ya na oba kwa ne mbire tarati that is what we talk about kana chikangaru courts na bono akitika to kwa njerende ga kitoko lelieta so we give them information bamanyana their role yogo kore chisegi chianga nere so that abantu mbatoka bakonererigwa just because maybe njeninga bata kamboli useninga bata kangombe so mko bayeresa tole nande twa train bamanyana ki yaya telibya ko
kwa eguke to gekeigo okay agusingana ikero tutikaritora tikampuriga umuntu no twandi uguso wakirwe no mugaga cingundi kabisa onyore amajera go sijumu tigiru cinkoma asumo biroya mwakiri goro mwamanyira manganaya mwanya kwanere na kimukubwatie ngane ibuka mwarwa musubati uyo mono na basubati nona basaja ngo itubare batigarinde enambe nyingi na basubati na kimukubwati mwanyoro wairo kokonyi so oboire koboirerwa sichingo material tigeretwe na inde mwamwire tokoroka savers ilinde arategerero kerna barase koira no na enda nyolo chingo machinde chirigiri kitaragwera nkina kimukubwati rimwarana uyu nonye mokomokonya goso chiriko kosero mugako yase muri ta koira na gochero sena irana na save ta chiko komizo nimukubwati paka moika inumneke ombegia siko bune director na yakwana ntobwata abantu tokoroka paralegal officers bali bayigereteri chiko ase kenyoro naba nabutogo tumeka mono buna ekiombe geito kobakonye kunyoro bokonyi butali bwa besa so abana butobwata togwa keresimi bagenda paka court and everything so intubune ekiombe geito ya Cecome ntobwati away ntobwati safe house even in Kisii County no might ntobwati safe house but we link them up to the available departments serikali bama mbikira tikangu mkuboi bio manga na kimore yake kubanga ebi case gite neke bio bete successful bitwa nyo tomo chando turakwanira se giseki chigenga bio bete successful mu akonyo muntu ose mukara nya manga na yakababia no mention ni tara chi commission eni teto koirana maigake ngotebina ekiringe kene ya Cecome no korwa bosemia ucha sekenyoro ekera kwa ruro bosemia ucha somonto amangana go take decision na uamuzi woko ira chi step na yaye na ekera to kwandira about chisege especially gati yo mugaka ngono mongina chisege chinchire complicated a bit ekera konyora umuntu kogachigu kabisa uchire uripotiri but mambia ina kwanyara ngaki uribatiri unchokire tari willing gochiko because abaswati abango konyoranga no ategeme to musacho dinero kumurageli no amenyete boye dependency eriguru kwanyoranga tari willing go push gochigosyo but onye karo ole willing ntuno koma advice nga enteke tangane onye kwa umire yanda beke report ya police nyora obi next yanda nyagitali oyewe report ya nyagitali nga kiumie tangana alafu onye gota gete kubwati kesi no bakonyi to gwata chichase paraligo yaito ya work amonaye ekinda kwanere chi cases cha defilement 6 cases strocho ndo achete chikaba very successful do yani umoto justice omwe teneli na nkintagete abuno ona ndeli soldier utiri abana bera abenga justice ntagete umuntu yakwe fine ngana iga nyo akire fine ndi justice ntagete asibwe nenjira ikerwa namamocho nenjira ikeru but ebi nabi omugaka no mongina birobio nebikom they don't go far because of other challenges to cover around. Okay. Iguri inde kertutikata samana yeshiki katoma kuru to sobono female genital mutilation ikera nera nkonto imoritina ampanyi mochimaite na ki kiroro kogorwa Gusii abu uskuli lyabani na bangi usabasubati abandi mbali empowered no kwate abali ngonyorora abani na asate kemete na somugata muna labda tacheta kwatigas obole mu no bumugaka enyumba nereri yatakwirina kuchisobo mubwate nchira chinde lisiboli na mugolisanga mubwate nchira chinde moko empower banginaba kuse moko bagwatania nebyumbe binde biraba empower bunabono banyora megelyo no gusona chihanga no ko akama toboli no nyoko kora kindi yani egento kiko baletera chibeza nchira nere inwe mubwato bumanyi ubwo andi yake moko baletera abantu baba train Gusii mwaba connect nechika siasigete jirendinge tumne ngokora mole chisegi chianka chinyinge ni go chikorentwa through over dependence no musubati gategemento mugaka lero sabe kebiriti mambio saba so mambiende go kecherete segi so ntubone kiombe ya Cecome
ntua chagete a community led sacco ekorokoma mashwari so that abasubati ababanyara ko save on their own tukachake sake you and then baros chinyini blah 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 basimeka so it is money in circulation so they can borrow na ande bayira ni chibesechi on a way to make them babe economically empowered na batware chibesechi yabo so that chike chisegi chianga yeah na ndengore ntatura abo bisamba limbali buna agriculture baba somi ama egeria ya kuna ya village savings and loaning so that batware obo manyi boko bachibesechi yabo yeah yeah through mama shari sako aba 157 women bari members bono iga bagenderete go save uyo tegete loan ba konyora bwegendereria nandi tuka partner na Equity Bank through Equity Foundation. The Equity Foundation bagenderete capacity building sessions asabangina asokobegeri even small scale farming ikero kurigeri area litokore mirimo ne area okonyora ng'abantu obuli muna oburare ngana na ne studio ng'echura tumi obuli mu bunga ne studio mentere egero utware chibesa so mubuko igo ine process to genderete kwegeria abanginabo bachiko kwegendereria gochibosio na bando siko muntu ndore ase process yo chiko chaka a project yo go extract banana stem umogomboria kweli toke musigo musigo lyo ko lyo bwana kwa rudra chombe go so wati go gundagaria bono gatwarenge the last 6 months to engese planning phase yo chake project ngo January mune go chaka tore ko implement a project yo sito beka bangina mu mune Ekeumbu batu mi umusigo lya turusie chius chiri muno botwaro ntumi botwaro bato ku understand bito so tonyoro botwaro bweri toke torosie ebinto koruoro to ni to expose abangina buchia no ne chichire chesko ko gunde na no mugomboria go somo muzigo ina bokuru sukora so kutamba byo bocheno ya ntoa kero oyo muitagenda a meeting Rwanda na jene sambo ye ebitamba ebyo bocheno birosiri na ichi group gete so ebine those are the studies to enter to gukora torenga ningikeranya alikane gukoreka asegusi ninjira me ko empower wonna Ekeumbu kyo no kwataba ni emona merongo baringa 157 nyamweza 57 bonsi ya kubarwete within not ikitutu chache not abange no bali around Kegogi around Nyakeyo area and it's open unaiga umupango gorenga tutete ko yigura for anybody or willing go so access ako na go safe na kwegendera nandi tari abasubati boga kwanera nonyana bakambaro nakiwikira mwabeka bakaka kiagana na muchikorora kana kuri website yino muchikora na Cecome is a women led ngendo to neki pero que bekirego nakiwoto karaenda bakaka baso semba liba ngezi ngo se na bogoja na ngezi na bogoja na ngezi women led it means a narrow a force a go drive agenda yengana yeto yoko kechise ichanga because men batakere ko involved asekere agenda yoko fight for women and girls rights na inde abasacha mbo bateli bagali nene yokwegerera obwene bwa abasubati nabana baiseke for example yete ketwali ko negoro ya ministry jin gosobo chenu bwa abasubati dili barama tukabo nere buyana abasacha nabaro baba involved and even young men ama boys nabarobaba involved because manye tekero kende abasubati ababaito kero mangana yekerale tukwatende goro mono imbalance na ndekero kende nabo baratware mood change anya ari mwa rwandire asibi tukwale komanya o manyira kyugubiye so nere buyaba sacha bamanya egerenga kiyeyo baba irangora batekerera and as a young man kero kende kero nalenge school tuanyore to mu sekondo bere nginjenge bune tukamusekerera so nere buyaba muraba na baro bamanya egere ba support their sisters and their cousins and
so that bamanya naki aya bana baminto and we should support them during menstruation. Na boko no ndo ba single fathers. Yeah. Yora bota ba isike boka kini ari kwe komo iguri ayo. Na mai. Nere natakire konyoro goseni ugo ekera manyira mangana muna ayugo dero rana ki bago yoncha. Bia mano tata ndese engana ndia kabere tukonera mangana female genital mutilation koso gusanga kwa bana banyaruka. Timanyi tiyuse mugwate kinamba na kikiria soro konkoro wa Gusii na itoberete kiogera engane yenengana ya berge kuruwa ni wasa matuka matambe utasara bana abanyaruka wikira boniga ngaitore how are we doing na ende ngaitoroche ekara mukuri yuri graphic ngai Gusii eberte. Gusii, we are among the top counties. The number 3. Number 3 uchi seko jiko Uchigoro tugote na bengia aso kwarukia bana chinyaruka aso sara yani nekinda tezo onye montoro uri kwa igwe sawadi ntangani oyo ndai igwe sawadi akabire into ya gatoto ni ntuto koira ntuto koira sengenjo tobwatete egete aso ko sara bana chinyaruka na ikero recent research ya Kenya Demographic Health Survey ya koru recently ya soka Gusii torati 77%. 77%. Abana Nyamira nero nera at 75 lakini ndento bugete Nyamira aso kwarokia bana chinyaruka ekiagera akarukuriga ringa nationally Kenya ngima igo torati 15%. Igo how many times Gusii go practice FGM kobwa si county chinde chance igo namba ya telimbe lakini teli ngerengia asobia igerengia asobobe ikyaira ntumetenga okwarukia bana chinyaruka teli egento kerekia. Bora kuna diskuru jugo si kwa iga mangana ya ni mo ko so ibinyoro yimi munyamaete go senguri poti gwara zimwe nkwantu Gusii gusarwa kitwa bana banyaruka gogo kolekana ikigera matukari bagaterre barana na matonga ichaya muliro toe teyo squeeze tengo pekora abantu unless na aba murago karakiri na ki squeeze kare kolekana yo ekugara kinambe kiri gore kera oite baro tare boni komle skuri Gusii kumutinyo na chasi ko no yo kuna kabe to kora abantu bagatera bara kinambe kiguri chakinere. I think Gusii yaito ntobwate a lot of secrecy asogo saro kwa bana baiseke bitokoroka changing trends yani ibintu bya change bona gwateba lero cha ya muriro deyo so abantu abange nigo bakubisa ogosaro kwa bana baiseke because bama eteli chikondi abekwa so because there is the law abantu abange nigo bakubisa kero kende nkonyalekanere okonyora na no mwana na bakorusi we skuru enda saru nyagitari abe kubuno umuntu ruarete then airaneka so the occasions chiricharo ko runchiyo abantu nigo bakobisa paka ya ikeire lero mwana oyo mogasariru the health practitioner niga gutume ko mwana yo kurukurutia abana bande guchikosaru yeah so what I can say is Gusii baito ntobwate esiri ya igoro yeah aso gukora mangana tutebe bono kinambe cyo kera bakora ibitebe eroli ya inoniki no kogenda go identify bali ba saliwe gose no gotanga na mapema mu ikororo ngomugutumika go ikororo ili kumanya na usugukira abantu baliya bara kolego na inde abakora nabangina bose nabagaka ikigana na bora na rudi gwate opinion ya igoro yaba mugaka na bata abana bana bikabasabu one speed usabangina mbantu kikara mukurilia ase family setup mbara bibale buwango batebenga ne yekono. I think njabuna mukubona kwa na alierona intuni gotokurwa maigeria abantu bamanyobo bego saraba na baiseke na ni ene community yetu intutogo chikorigi abanyagitari aba bachigusara abana baito therefore ni goto kwa abanta maigeria bamanyobobe ugosaru kwa abana baiseke egere eri umbachi gusara yes abuno mugukora so manyore karagenda error yetu waboria error yetu ne ya information muna twata information aso mwana ugukinu mwana ule below 11 years tomoteina ekero kwarukire opebebure like likoba nobo
nobo chita epicho kwaroki kigochirega na iga squeeze ikarenja agakoriru lakini bono iga tebwati buya sheria ngo kanere igoro yo kwaroki korabe asobo kongugo gochia orenga maybe gochiori kwaroki nane kero tanchiti omonto the trusted angenae na guko report na bera abo mwalimu na bera abe anti yao na bera anybody ondi ngwase mwana oyo ago trust asara rwe e report gochi so abana of course koro experience ya itumbara wabasokire ba reportiri abandi batamire to their teachers sikara abana they trust their teachers bagenda ba report so among balito goteba nga bago promote practice mono abangina Gusii mbale leading ase ogo promote a practice though a few men mbarona barobo bako yegendera kimye nambe nyinge nabangina igero to uchi kwa nabagaka ngokonyora bagoteba nga tamanyete gero mwana akorita akara ire to ajete sache to gochigocha nyoro mwana muswati mwa wakati wanti aye sometimes mwana no ara uchi asaga mwana itai wetibia mga kabona yaro mwana tai wetibia nili kwa mulite kumbu mwana achete akaruki batirinda bago promote mono nabani okay boro gweta mwarenge murwa ma Cecome gweta mwarenge kenyoro kuti moina iga muru Cecome mwaikiri ni case monto bere identified so manyikanire na nyarebe na kolenga nini na inde it's against the law nkimo kora kurwa no mugotikara igo mwata bantwe mangana ito ndikisa michoka to korwa wekiraga iga totaki mangana iyo nkimo kora Right, chagao. Nataka ngutaina in our society, abasacha na go make decisions from the way we've been wired. Wono nkutume katora abasacha konyora maigeria and toba make babe male champions because authority yo masacha in the home na bera konye such decisions. So kero kende abasacha aba ngotwara toli meeting na basacha boka na baro ba understand yo bobo bwabo yeah so kero kende ngento nda tavengelina into na Cecome sometimes kero twanyorire case buneki gotogo okora referrals because ntobu ate capacity yo gochaka go pasua mangana ebina like I said ntobu ate the paralegal officers abo bako bwate ebine kwagache yeah. Okay. Por people intelligent woli gugaiga na petolira ne. Igago de don sonisia kuroko Beatrice Gesare Mogere kurubu mariba goroko agatera Ekeumbu ninkige kogera omwana omoisike ta sarwa na inde ngobe kiboko. Kwadroli. Kwadroli swa. Na ogo saro mwano mwiseko bobe bwaye mborororo ikiagira ekero go soma umubere bwo musubati enjera noro owagachire na inde aliese mu Gusii agosara no bwate chinaf na tingomanya kingoroka chinaf echo asitire trabajo de chinaf chinyinge egera okero gukuno ari berisa kyo gatero tingo gwedi na maitiri emikia gatero emikia ga yeserete na yeserete ekomekie seme yaba chinguru yakore gasimeta keire batekero mwana asarirwa na chiru emikieria igeko na yatua ya keya obu yaburi bwaye bwo gukorake bwo gukora imirimo netakeire igekera umwana yawo cyo gukina go cyo umwana munene emicanda yawe nere gukigocha kubwatekana nese meyu n'imirimo yawe rero eroseri sababu ende akero umwana ya arukiru nabora nyore kero ndire kero na kire no yana ya soko boko kwao okonyora oko enyamendera ise komeroro wanyora mwana n'umuntu guchikoba cyarogoto kwanyora nyama ya chiroro inko iwaba guchekara to kugamba se kinyoro bako yeruka ngari esimeri biro ngari biro ekeloid esege songo so nabera abo mwana oyo mubira yenko react orenge ne tool eri agotumeka komonacha ekara ko react
na bakomera enyameyo omwana muno yigara amenye ne trauma asobugima bwaye wonsipi na ende kero omwana yako kero omwana koirwa kwaruki wamete nigente nguchikonye nywande obwo bamboro na nayo munda gotenga bono igangu koira na ngombe kere koirwa nyenyo ngustukere so omwana ori nere na bagotwara chimba echekero agochikwaruka gento kelitari kweba ekine genta komenya kero kyo asobugima bwaye bwonsi na ende esababu enene litogo semia abantu na singinjunga ekero umuntu kwabira umuntu omunene notegere guchikonyora no umwana okonyora okubina kwa musubati oeterita so kwaruka koko bakwenga kintambe kobwa kwa musubati oria utarugeti esababu erie enke erine na otemine kero kwa twoderi yote kero likugwena likongusan leacha amo nekero liyo siririga ngusana liko tamo igobone kero mwana guchikosoka ngakwebetereria gosoka kobwaka ari gosoka naturally ne natural process asije sababu chinde chinyingi Biamono Patrice Gesare mugere kurwa ase ensemo ya bumaliba aguruko wa igule bono nakwera irubya kigima kwa manyira mangana ibuna ego na etebi musani atebi yonde no musani yonde no yonde indengane yibone manyikane muna kwa bergo kubekerwa ase kirere ya kigima biamono to kwa dire singane yo ya amangana female genital mutilation and to atebi ne asoro gonko uzi county ya Kisii nigera sekera go kemeronge 5 na isano na ibere asemia iko korkinga terakea go chance kigima na mirubele nebe kirende na mugendete kurigeria go ikirana koenekia guna ayo aberga akora ebyo taiblo bibyo kamogo kora sense moya Cecome tali gender based violence go FGM yo kamoko rwanya ngokora muri emeremwende emengaro kobweyo ngerese inko asa mangana ali usiti project tinde ilimu abere mo gukora kwetanya mangana yo kurwanya mangana gender based violence na FGM. Thank you. Gotatiga amangana FGM kwe ntobwate amangana yo kwegera igoro ya IPV use intimate partner violence ejine chisegi chiri chigo koreka na sabantu obwato bwamate bwange maybe umusubati gusomo sacha guse bituringa bunebi so abana abantu tokolenta amo twaba egeri obuya bwo komenya no mulembe semechi yeah okay ikinegera ngo gukora muri ndende ndigiriga mwatabana mu gukora bitibweka mugwate partners ya bwande ke nole free ko bakwana nga nyalebe tobere to kubwatrana anda sababa konyire nanya samangana gender based violence ne bana samangana aya female genital mutilation ne bana samangana ya bana bagokina gose okubwatrana no ngokwa na equity mo bwatrana mbabwatana kina ende ba hakire ime abo bagende gasino yabeire asobwa ngokorekana yeah Tuarre partnership na International Solidarity Foundation, ISF, koru 2016 wikiralero igamna tukukwa naiga. Wabere bago to support asset program chaito, paka tuwa ikiristo agikiri. Na ntugwate European Union, ngoto support yera asset project chaito, especially kira tukukwa na mangana intimate partner violence. Iyo project yere fully sponsored na European Union. Na kurmaiga antu anyitwarete chi grant chinde naga kan foundation ese ngeja COVID-19 mechandelia yanyoreta abantu abandi bagasiri chigasi wotno tukanyoreka grant ya kemetenye meke ko support ya abantu bako initiate chi biasara byabo egere begendereri obugima obuye abandi tukaba support ya soko register na NHIF egere kero umuntu arwarire ogenda nyegitali so those are the main sponsors to atwarire and then tubwate partnership na Young Women Christian Association asitoko empower young women below 30 years yeah butoko focus bono tukubegeri ngaki baranyare gotenena bakwane ba approach authority policy makers egere baro si policies chirichigo protect abangina amona abana baswati okay ngiye mukimba dale ganero likire
Ataboku Water Show, asante kwa mafunzo mema kutoka kwa wageni amegilio ama ya pibori kurwa Nyangongo Junction niko locked Kigima hadi tamati ya kwa Kemi Sophie Motangi biomo Kigima Kemi Sophie Motangi asokoligeria Kigima nali gukuru kuna Ndizi TV agateba Ronald Muracha from Becker's Daylight Sansura. Say hi to our guests na wapata kilia kazi nzuri kabisa biomo Kigima yendera gutulikira gabo oyo ni mama Kigima kurudela itiari biomo Kigima asogo tuligeria emaragoba ya bono agatugandira tugukonera amangana ya tulengete itwe guna mugusi tari matukonsi tokokora amangana siasa no ende roje siasa ya keiga kana ende tukwira na nse twasole binyoro bitwime twarakeri tulengete ekiagera onye amati tido chigo tukobabia no ya siasa indo gocha konyekora ekiagera onde tayo twaka kule ekyo no nyamagendra ina acha onde tayo agocha gokonya igo tukura beka siasa nse muno mnalite butambe twaso aimeje kinyoro Kigima tokwerera yari kidia mate chito na ende mna twabere tokonyora imechando ikoika boniga byomo Kigima ikana ngo itagaria asamangana ino mubegetaria se internet yonko kuligera dinarenge na ranga ngokora muri bido binde dimaiti go se ngokora muri kino mokombe kabia amangana igoro ya water and sanitation child protection ne ngokora muri. What can you say about it? Ngo water na tole na chi different ministries unabona ngo work tole closely ne ministry ya bana work tole ne yobo chenu na rekoro health ngo water na tole ne education so that our project it's more of wholesome very more integrated to ko water na chi department our to ikera ni obo ene bwo mwanya bantu okay byomo Kigima asesemo yedoche getugenata ko boli gaiga na roje na ngo korambura mangana mu civic education ayo mwate abangati na rayo mukumanya bantu igoro yaria usera rights cyabo n'ibintu bindi kondera ngo kiwe urate bigoro ezemo ya rights ikiara na lireti alia se portfolio ino karanga civic education na participatory training methodologies ikineke so prusa kondera ngani as a civic education, go work very closely na Uraia Trust. Na the county coordinator ya Uraia Trust as a Kisii County. Alright. Na inere project kuigeria abantu gorie katiba goteba. No boene bwa abantu tugeregoria devolution. Ngayo mwananchi awenere tego soa. Maybe budget ngoro sigwere ngakikyo takere gotoko orwa maoni yao. Igero to kwa negoro ya oborai bwa abaswati ngakitora kole na Gusii tutware abaswati in leadership. So that is why tabegete such kind of partnership in as a website yaito. But if we talk kora directly into it, we to focus more on rights which go violate women and girls. But also we don't forget abamura amona abaga kasini ngo babekere buri bimwe Kigima kero tugende tugusyo na inde magulinara ko na bocha keigo kange teriga narigo kwana ko tebala John, Stella, Petra na Julius. Petra no producer ito mama raga onero bekere ko ga wono good evening. Litangani nwe na mashuja asomurobelio igoro ya mangana gender based violence ibori ya kwate ikiyekogera ekero monto anyolira abana abanyaruka aboka wanza gochaya umukungu gose umukungu ochaya umusacha abapolitigo maitenye mugwate likibu na mokoereza kabere nigo egotebekana ndo Gusii tubwatie ekemira giaito ngaye korona inde kiabunwa arogo Chris ase murugwe Ekeumbu bono magoba mwigule kinabo ya chakere kor moino chakere korwa chiaria ando singira mora takera na ni mora takera ya moto ito sa maigere ito ni goto korwa robo ene bwa manya bantu na ndo mono obwene bwa bana na ande ebaga tebana umwana no mwana so mwana taiyo ole muya gwetanio yonde aido mumbara goso muiseke so nere buyana abanyakenyoro baito bamanyana mwana onde bwensi no mwana
ya ende komenta abuna ringa oyo gochaya omuno yengonyorira ba mwana chinyaruka bweka oyu no yo taramanyanga ngo determine nga umwana kyogo chigotoka igonaga ne iria chache sama fundisha ali ito ari sexual reproductive health rights tomwegeringa ekero musubati embegu yo musubati nembegu yo mogaka chiachiramo embegu nero elie yeme go determine nga bano mwana gochigosoka no mumura so mwana gochigosoka ne nyaruka igo ondebwe stata keiri ko unereria oyo mwaba sengenjo nganyoriro omwana chinyaruka buka gose abana abamurabuka ikyagera ejone nenchera nasaro beretie umuntu onyara abana abo naende omugako inero takire bonto mwakirende biranyo nyinero bwate amakoso edinere amanyenda kiberete gogenda yes biamoro kibanari ganero ndikira na hello ai hello asore okwali kaigo watigera ka bukira biamoro kigima asa mangana ya yebyo bego chamo inga imogo konya moika mangana muna GCBOs na CSOs na involvement ino niri ino munekyo bega Cecome CPOs ya several automatic community based organization civil society organizations ebyo bega bunebyo imogo konya waswa ko ino ine muna Cecome ngoroki asebyo bega bunebyo kyagera muna jinima debyo bebinde nganga kerocha mogi mahari byo chimata alisuneka binene bya baswati boka nimba buruka ina bagaka bwati ki project cyabo cinke inwe na partners baino na kimogo so aime mura konyi biyombe binga bunebe maybe ndaira nelinga wetra partnership ya ito na ISF na European Union yes nko bwatra na tole ne CBO ne byombe bike biri bitara genderera bitanya konyora no nyembesa chinde lakini biero beretie ase ogokora embero berigete murata ka sekenyero keno lakini ekobwati nga inki guideline kierure muna bono recently ekol njare ngo egoteba nga tutagete chi action koruse ko kenyero ikigo chigo tanga chisegi chanka igonye kubwate karengere ringa inchira nero ra orebeke amube kama ntobao bakore gento gete na kebegeke lakini getange obo unereri bonde bwonse sikenyero kyao getange amarito asabana getange ki defilement echibuchete getange bintu munebyo konyora umuntu chire singenje oburemo okona ira abana amaiso ebintu okore gente ekyo olike proposal eyo nabeko ego support na ISF na European Union yeah okay endura metra sengane yo byo bebe ntobwate yento tokoroka CSO network civil society organization network ase toko bwatera namo because kereke ombenke bwate esibago rambali baika so kero kende ntu na botora toke na ntobwati una tora ikera mangana amachiko na kereke ntobenke kuna igose health so ntole amo ese network yeye yoko bwatera na okay chisegichenka na goikera ni obwana bwamanya bantu okay yo wiki ye twara mulika getaria mokeigo amangana inyumba cyugarari na Ndizi TV n'ekinde ino na kimogo cyo mwakora amangana ino na kimogo cyo mwikera na inyumba cyugarari na ki involvement kiri muna lero tolega iga na inde twara musangero ritu twagwatariga na kimogo cyo mwagwaterana na indi mogo cyo mwari inyumba cyugarari inde amangana ino na ino aigwekana ngakiki kubwatana kwa ino nkoroki n'inyumba cyugarari tucyakere madam ntumaitenga mangana aya toyakorega alise binyoro tutagwaterana tine chinyumba cy'uburari takumanyekana ndonse igo eyinere nchereyemo sazingine kwanda torese chi station chi radio chi TV twakwanira igoro yemireme yetu munabona iga toraiga tueresa ngango kora tore mireme iga na ekara tore ase binyoro nkonyora tore cases chigocha komenya konyora nga maybe twachire se nyumba y'uburari yakebe kirenjeragete elia etali gotetea obo ene bo montoria bone ine nakiga kogera tware training ya media houses na journalist
asoko begeringa ekero to gukwana igoro ya gender based violence enjera nere tutakeire okwana. For example anye no daktari orenge gaiga toiko batwensi gaiga na no daktari nenje no daktari na bukwari konyara gukontebinga okombodiri swali ngabona ayo munayo musubati o daktari bajje mu daktari no mu daktari so ebintu munebinga ebintu mbiro no ene kera to report cases no kito ko report biya egere na inde to batebinga nega neiri as much as siasa ne nyansumo no kobua uko unererioko ndota kaire na into media house toruri bagarike asoko address ebintu bigo affect sekenyerugeto ikiagera siasa no bugimo bwakera litko siasa temine tina mbali abanya siasa boka karaba minyoka se platform gete igo essence nere yo twali gukwana amona batangazaji egere bakore batokonya se nsemeyo Yo kilimo machua murigiria niko gendrete komentara kego kendra ka kero kende media houses ngo ikera mora abantu abange na kero tutebe muna tuliga iga abantu nabange bakurigereria so quarterly kwenda tole to either of the radio stations twakwana regasi yaitu na bunabona tuligereti the 16 days of activism igena matuka alia kwerera obwene bwa mwanya bantu so nere biyana kuikira abantu abange nigo togwetera se media houses na radio and TV biamo mwabekera bono muno muliga ngokora muliga ino na ine ngo muri financed na perhaps na sponsors bali mwata ya baba za European Union, International Solidarity Foundation nekimoko accountable. We are very much accountable as a ito. Yes. Because we can tutomechi finance report which is donors kero motien to spend muna to training we get to training ya bwata abantu sarasini abantu abubaye to transport ya siringi 2000 bagachiranka igo ika o account na nturigo tugori kibesa liquid koboko kibesa chikuru ase donor cheso ase account kuru se account cyagenda se oriole otakere gochikero nyano onene media house maybe ndoto abo twale contract na Ndizi TV auto host ese session yam nogo toy account transfer kuru account eri kuru se dona gochi account kuru account eri gocha semore igochi system jeto nchi system chire very transparent na utaka gocho ligere na utaka ligere lipta wetunga and then go submit to our audit reports quarterly and annual audits and we submit our audit reports which is a board. NGO board, yeah. Okay. Nekimoko mesha egasi no mwakole na ki impact ino ni rigasi ground. Nkiendo kiye what happened mama paranga magana ino asoira nywerere. Nkira kimogo tumeka methodology na ramo tumeka tasekete. Jiju kiri kimogo tumeka. Kwene kinaki magana ito anywerere. Thank you. Ngo koratore data collection. Yes. Quarterly. To go and we have different methods to collect data collection. Yes. Because it is attitude change. One thing team might attitude change. So what is so again to measure over time. And from stories, from statements, about make during your meetings. And go monitoring visits. So again to go peak over time. Yes. Yeah, equally no genda chi page cheita social media pages na ndengo interact to na abantu bando na boko rank ba ko na igoro what we are doing na boko nyoranga tuamanye kanile kobwa muna to alingi ngakinere kwali ote umuntu sikomu kumisikomu sikomu barabiaba these days yo kwa ne sikomu ndio nyinyi sikomu so watu wabetujua wamechoka kazi unaro muri swali ka atima idini ngomenta kuboligwa ikiagera nigo
kiswali ya boliri ono kamuli tegerere ono kimenye tina kiko kamuli tegerere inde moigwe Christopher Mbera niamoke kurwa bunyando Ekeumbu nkigiye kogera omumura ereka salirwe eretari komera editono gedogere kwa ne goroka kilos yaba na numusubati gaboro no ekire moyo kurwa na numusubati na erekera asalirwe erenki bikomerera oyota bikomerera na etango na odo kukana ono iswali eri mo chakera muino gocha ko wa muino jinde yon. Thank you. Injira ndamwere neri naki abantu mbabwete mebere ao na ntungire tokoro kensisa kero kende nabora umie otware tono kemeregeka so talibuna libere liliwo kwa for ladies woka naboge happen to anyone abantu no yano mumura nabara aruki gutari osaro no kwa biseke okwaruki kwa bamura nabakwaruki atware muchando ya nero moza bimo kigima bono twakoni rigoro ya Cecome birimo gukora gwikira boniga ko empower muri abangina gwetera skills mwa ngukwanda muri igoro ya amangana civic education na mwateba ngukwanda muri abantu health related topics mo deal na Cecome njirichi ministry hygiene twakwana igoro ya obachenugwa abana kinyaruka mangana reproductive health amangana yoro ivoro ase abasubati amana abana no tokukwanira igonga ukanyoro mwana munyaruka tali magoso esababu abantu ba understand ibintu munebyo asaba gake karuto bachiso cyaba kaboka ngukwana turigoro ya even prostate cancer egerito te yaba gake karuko abere 45 years go chigoro go check prostate yao makiakinire angana egerete chekoletere umuchando ikere no ena bagakamba gwate stigma yo gosoka na gukwana no ene kero mugaka arwali na bagukire bakekera igocha kumanyekana kwanyara nge damage ya chire asatambe igo normally ekero to kwana igoro ya obochen otoko base mono as reproductive health ya abantu bonse ebumumura ebumunyaruka ebumuga ekere umugaka ebumuna ani jasori target chenu chichi dasumwa koyo mobengete buneke ombiga Cecome bahirendo mwako batire metijire kabere yo kaiga tokole kuchuma tukakira matukatike namake kari chenu chichi mobengete na ango mwako no kwaera ango toikira sikete nangete tokora ngindike buna tokwa na mapema etoko korega sine school unabona we are targeting 9 public primary schools na mangana ayo kubaigeria maigeria ariyo kwegera bwana bwo mwana omwiseke mono batirende nabamura nabarabu so targets cheito ngorigere to school abana and then ngorigere to women groups of which nabasachambaro ngorigere to men only as supporters of fighting for women and girls rights. So at the end of the day during every holiday ntobwatenge tokoroka alternative rites of passage yo kwegeria abana igoro yo gotachigo sarwa so yeah ko in April, August and December by graduate ihenga kyomutumoko yesigira ko yeah so abana banigo bagosomegu topic mbali nabono eso mugusi arwete ndagera kichiria karire igoro yogo chano bwabo amasomo ebintu binga bunebi so at the end of the day basomegu but without yogo saro yeah thank you yes yeah so ekreto kama na targets mbara bali to wikira directly na yora boli nga abantu balenga wa interfere studio yaoga otebenga na interfere abantu se 50 yeah so motie yeah ono na intumbara bali to wikira directly either to school either women groups either jibarasa either maybe average to tebenga those are 2000 abu direct wali ora antebi mbu ati antebi Grace Jane yaleba to abaikirira but one mbara na ndo wikera indirectly munabona abantu bago tubolia maswali koru sebakale abamba indirectly to eteri through the media or estimating maybe abantu to ikerete maybe
1000. Yes. Na kere family onye nechi family abantu 2000 bakuru twase munga family na bora nyole there are around 3 people. So if you calculate 2000 times 3 or maybe in a year you are going to reach 6000 people. So normally na utoko calculate targets cheito. Okay, Ekeumbu Kisii nene. Ndi mode wepesi ino igere azakuru kunga kitu cha jino. Nti mutara decided na ndi kwemuka kugaga ne rago bino mu kichi nyomba chino Jones P mugire something mugiranga ose mu machoge chache borago ose machoge yawe kimoino ose bobasi murabeke maro naro kubote kana biti namba kiri mwani gire morone na inde asaria abagaka bagara kutuanga abangina babo nabandi kwaruki gukara ari gosuko sagwa noko mumukiema munyirabo ije kweraga bwikaboni ge myake yose mwabero murakora magana kero kende resources okuagara waito ntora atwara chinguru jicho kwenda the entire county. Yeah. Na ekero ugutakora orare impact change ki yabeire ikera bono iga ekero kurigire linonye no genda se statistics che sub county cheito no body no ina ebweka without any research. Nabo the sub county sinjiro commissioning a sub county X Y Z as a project take over na niko nyororenga edona nebwate specification chiaye nenjereta gete unagokina bono mune edona yete ya International Solidarity Foundation igarengo yotagetere na mumenye ekenyoro bakaranga ebintu byaonjekire alafu mumanye kona go expanding ngora lakini naenda bone ko tu the other donor ndubwate projecting ke asekitu chache south as cha young women mkoetrese YWCA. So normally our expand nkoli price go depending on nke donate gete naende how much money do you have chirago support ogende create impact. Because nabako and in all sub counties at the end of the day we will really impact on your reputation. Okay. Gangia sobre Julius. Challenges chino chikia mo ta kawai ga yuka ni mo le buya kirenga. Challenges chino kwa tingi chimune Ekeumbu. Our major challenge to what is our culture. Okay. Njeri yomo Gusii abombire thank you. Omo Gusii abombire na kero kende ebintu twakinete nabyo. Buna bono ogosaru kwa bana baisike abangina bange bagotena nchonya na asari tu nkanyora abana 10 nande buya nkinta agosarero mwana kiruta bantebya kero kende abasubati abanyene bagote bana musacho netanga nchiti asiki natanya ko ngaka na yani ebintu mbere tu normalize buna Gusii na bono takiri gotwanchiri. So I think our culture is our major challenge ya ito ya Gusii. So nere buyana twireli bagali nene to somya abantu baito batike ko normalize chisegi chianka no gosaru kwa bana basike. Okay. Yeah. Challenge sidora kwa challenge nenda kwa na Kisii County ntora atwara an operational safe house. Okay. Ikiera nonye ntwa kwa namuna twachakanga chisegi kati omugaka no mukungu chigo konga sengenjo omuntu olemereri tingo tiga bana bane tigamenya abusinge nchabu nonde tingo atisingochi. So tusigo tuare functional safe house Kisii County nabo tokonyora no enkese siri sometimes umwana otebanga ninde tochi kwaruki maybe nabara atame uchi asigete matukabere achaike agibap airane atatairiwa. So it's one of the challenges as I said. Nonya defilement cases Chonspe is one of them. Now another challenge to what we see, but you at least to recommend steps. Also you address the policy, you go address gender issues. Because even the to kwana nebi to be under gender. Na ekero ere under gender na lichiko ndio dikwere sanga enere framework. Ekero kwanyolire umuntu ukwaruki umwana oyo no romuroberi okobwati gose ebinte binko bibeka ko tutware budget. So kwanyaranga tukuna wake lyogi
and yet in the way a framework eco allow no any county go budget a deliberate plan you could make a budget for that safe house. So you is another problem to what in Kisii. So now what are kwana abantu come out to report cases, but those cases it's in the Ntobwati a legal framework, Ntobwati a safe house, a sabanta baba konyora, the help they need. Okay. Gamono, niwe Petro bilo chake ukwana gotoma inga wilo wilo na chisa cha ede tutikati de kangi sanesa to ende to kore. Omwali kigima. Na kama watu ndine abisi yomo women rep kiara mangana ya mandi mogo kwana nigale se doketi yae. Na kama watu ndine serikali ya county, osi national government na ki ya gwagwati siri asebi obebuna inwe gia Cecome na bora nyole biombe binde binga uneke. Ogo stress gwe serikali ya county abisi yomo women rep na gwe serikali nene. Na kikole tuchaka kuruwa. Mia mano. Buna nate wa bumaega nko work very closely na different ministries. Good. Yeah. Unabone kero toko somia bana ba igoro yobo chenu kubatera ntole ni Minister of Health. Specifically the reproductive health sub-county level. Na ndingubata natole na the Minister of Education. Through the education officers, mbali tokoro kana the CSOs, the curriculum support officers, through the sub-county. Naende nko bwatera natole na the administration abagambi nabo bagoto mobilize abantu beto bagotolendera amato ba amasomo. So we work closely with different ministries to ensure na amangana ya ikirekero muntu. Okay. Yeah, recently na obviously woman representative to a support in South Mugrango. Ekara bwate mentorship meeting program to support a breakfast meeting for partners. We took a year about discussing mangana FGM and ending a Kekoera in Kisii County. And then with the gender directorate, you go through a process, you will develop the gender policy for Kisii County. So a partnership in the county, na woman rep's office, Biere. In fact, with the director for health on Monday, we're even planning for the 16 days of activism. As from 25th November, mpaka tarehe 10 chomutienyi o December yere Human Rights Day. So ayo matuka yospi etoko yaroka na matuka aliyo chengera. Yo campaign yuko gikeria. Yuko gikeria. Nende kero kubwati ngana kiya chagete okonyoranga baswati mbaro batatu balenge chi activist cha kisiasa baswati awe kero bali gukana against terrorism na torture bakangento bakatua segete. So it can lead to chi campaign to eliminate all violence of women and violence against women and girls. So amatukayo naro togo chikuchaka bona yego chengera gochaka tarehe 25 ya November mpaka tarehe 10 December. Yeah. Ekera matukayo ikiremo kora 16 days of activism yo na kie mukimukie igoro kalenda ino na kie basoma asa matukayo 15 no ekia kino mogo tira kelike igoro mwa soke bara mwarobekana mabugonya pato kimogo bara exactly inde tore difference ya matukaya na 16 days of activism amatukaya andi na bagotonyora kawaida tore seminar togo somania nga ningigeta keire gokora but asa amatuka 16 days togo twabwata na amo nebyombe binde twatebanga derongo tara tore asogo tebanga obo unereria bonde bonsi nobobe totale nabo toko sona no mtandao tokore gendo tokorokanga to tweet egento kigende kerase egende kero monta amanyenga ekenegente kebe igonga etofauti yakoba neringa eyekoba everybody else igare involved kero monto utwarare ensemo asogo campaign against obobobo aside ke me moiga singi chizi chetu cha endele tuji cha de kanisa noiga chike chizi sana chubutu ko balero ingana yao yo moelio ora kwanere Gusii olio tulireti ime yoro ngoro Gusii
ne mitandao yetu bali batu kuruchizo jisiko na nara okuruku kina December otolio di koru Minnesota America otebi ngengana kete kupatika nomoro betu kwa tumekange ekamere. Asante. Ntete gwakera abantu baito nambia muno nande eganga itene na buna Cecome no kwegerera obaina bwo mwanya abantu. So se yeye te koera no montomo. So nere buya tubwatane nande abaralia abaliki nababwatane banda bonse bokogerera obwana bwo mwanya abantu. Kandi tiga tubwatana namo tukore kisegi cyankambia muno. Madam. Iboganelio. Thank you. Njenda ni kukwananga a theme yo mwako ya 16 days of activism. Yego tebanga unite, invest in ending violence against women. Igonga tubwaterane na ende tobeke chinguru cheito aso gukora chisegi chegenka. Igondo bwense asole tubwaterane asenjira ya elianke. Nabo tokonyora twakole chisegi echo. Checking. Yo kido. Mwanchu mwegeria bio mono nae kwa vile na intwe iko jinsi zetu kare toka chane tumoro video Ekeumbu iko chaka tinzi zetu to agora mangana magia to manengo so bona signifikia kabiri kigima to ko soidia mangi kigima to kwalire alia atolikete kubwa kana Ekeumbu kigia Cecome na nagata bige maniga na Center for Community Mobilization and Empowerment bakwalira mangi alia bagakora iko mwamanyire na Ndizi TV mirango digego ile mugotaka abantu mukubwata ko boko guchikaria ilinde tokora mangana iko notora mwata kwa kitu chake no tumwe na ndio tuli kitu chake sauti ngo aba tulike kama mwende bale mtawe mwara sio melia dai yo ro mwachu mulia ase mukoroba ya bono twara gosori kitali gitambe bose kitali ekienge chinse chibere tali tukia gosori tokwalira yanda ya kugokirie na handira tote ya magia ayubone tekomanya na ile gitambukero kero kwigura mangana muna yaiga na kwire gitambukero kwa semio oyo bino na ero manya biyake gima bono digo tegete tokore gaiga na indi kwikali tukulinde ejuma musi gocha asomoro bilio ngomoro bilio Ekeumbu uyo chaka chinse seto kwike chinsa isano cha utuko ali tangani igo tore na Joshua uta uyo kole tramangana magia asomo no bwimanyiryo na boigo esemo ya kabere igo tore na Petra Mukera na producer yumoro bilio inche igo kwa Johan kebatie